Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы. Ужан армяннямес мытӥськом выль иворъёсын. Студиын Татьяна Трофимова. Ӵектӥськом учкыны. Вавож ёросын куасэн бызьылонъя огъет усьтӥськиз. Со улсын Удмуртилэн чемпионатэзлэн но первенстволэн куинетӥ люкетэз ортчиз. Нош Ижкарын пельнянь арня усьтӥськиз. Фестивальлы кутскон сётыса мастер-классъёс, удмурт концертъёс но шудонъёс ортчозы. Йӧскалык театр юбилейзэ пусйыны дасяське. Ӵапак тулыспалэ, 90 ар талэсь азьло, солэн ӧсъёсыз учкисьёс понна нырысьсэ усьтӥськизы. Ар кутсконысен 24 адями быриз элькунысьтымы сюресъёс вылын. 200-лэсь тросэз вӧсь луизы. Сыӵе лыдпусъёсты шараяз туннэ Удмуртиысь кунпуш ужъёсъя министр Алексей Попов аппарат кенешонын. Шорез учыръёс вылын шӧдӥськытэк ӧз кыле дырыз дыръя лымылэсь утялтымтэ сюресъёс. Ӝыныез учыръёс ӵапак со муген луизы. Озьы 13 адямиос улонысь кошкизы, 95-ез сӧсырмизы. Элькун тӧро Александр Бречалов кар но ёрос кивалтӥсьёслы подрядчикъёслэсь ужамзэс рос-прос чакланы курыса нимысьтыз вазиськиз. Элькунмы туэ муниципалитетъёслэсь сюрес фондзэс шӧдскымон йылтӥз уго. Подрядчик справляется, те, кто заявляется на конкурс. Поддерживаем, пожалуйста, дополнительные объёмы, участвуйте. Не справляется — в реестр недобросовестных поставщиков. И всё, и по-другому быть не может. Прошу на это внимание обратить. Нош кунпуш ужъёсъя министерство сюресъёсты ӵемгес эскерыны кутскиз. Уй-нунал ӵоже 25 патрульёс дежурство нуо. Озьы водительёсын 17 сюрс пала мынон-ветлон тӥян куронъёс шараямын. Соин ӵош туннэ элькунамы «Пешеход» нимо акци мытэмын. Со 17-тӥ тулыспалозь кыстӥськоз. Ужрад сюрес вылын пыдын ветлӥсьёсын герӟаськем шорез учыръёсты алон, дӥсь вылын письтӥсь люкетъёсты нуллыны косон вылысь малпамын. Толшоре гинэ элькунысьтымы сюресъёс вылын адямиосты мырӟытон-витьтон учыръёс пусъемын. Куать мурт быронэ вуиз, 44-ез вӧсь луизы, пӧлысьтызы тямысэз нылпиос. Кун автоинспекци пыдын мынӥсь-ветлӥсьёслы тодазы вайытэ: тротуаръёстӥ ветлоно, соос ӧвӧл ке, сюрес урдсытӥ. Вунэтоно ӧвӧл сюрес выжон интыосты но, соос пусъёсын возьматэмын. Нош пеймыт вакытэ дӥсь бордын одно светоотражательёс луыны кулэ. Вавож ёросысь Нюрдор-Котья гуртын куасэн бызьылонъя «Жемчужина Удмуртии» нимо огъет усьтӥськиз. Сое пуктыны кичӧлтонэн потӥз «Колос» возёслэн тӧроез Владимир Красильников. Озьы комплекс ӝутскиз хозяйстволэн уксёезлы луыса но тӧрлыкен валче вылысь ужаса. Дуныз 17 миллион манет. Вераны кулэ, лэсьтӥськон куарусёнэ кутскиз. Ӝыны ар но ӧз ортчы, 27-тӥосыз элькун тол гурт шудонъёсты пумитаны татын ваньмыз дась. Вавож ёросысь Нюрдор-Котья гуртын сӥё-дано усьто куасэн бызьылонъя ӵыж выль огъетэз. Спортсменъёсты гуртоосты ӟечкыланы вуизы элькунмылэн дано улосчиосыз Тамара Тихонова, Максим Вылегжанин, Иван Черезов, Владимир Никитин. В 2010 году мы здесь начали обустраивать лыжную трассу. Кызьы вера «Колос» возёслэн тӧроез, огъетэз пуктыны кичӧлтӥсь Владимир Красильников, нош куас сюрес та интыын ог 40 ар талэсь азьло лёгемын ни. Ог 20 ар талэсь азьло элькун инлыкен ӵошатсконъёс радъяны кутскизы. Нош куке Вавож ёрослы дан усиз 2021-тӥ арын 27-тӥосыз элькун тол гурт шудонъёсты ортчытыны, огъет пуктонэз мытӥзы. Чтобы татын судьяос умой ужаны мед быгатозы, ваньмыз соослы инты дасямын, значит, информационное обеспечение тоже лэсьтэмын. Вӧзаз луоз на ещё вакс кабинаос пуктэмын командаослы, чтоб со отчы лыктыны мед быгатозы, отчы кылиськыны, дӥсяськыны и куасъёсты дасяны. Сӥё-дано ужрад улсын куасэн бызьылонъя Удмуртилэн чемпионатэзлэн но первенствоезлэн куинетӥ люкетэз ортчиз. Вераны кулэ, соослы таяз радэ куатетӥзэ старт сётэмын. Отчы быдэс элькунысь 190 спортсменъёс пыриськизы. Очень хорошо подготовлена трасса. Красивые виды. Подъёмы сложные. Ну, после подъёма спуски хорошие. Отдохнуть можно. Куасэн бызьылонъя огъетын тужгес но кузез дистанция — 5 иськем. Трассалы кыкетӥ квалификационной категория сётэмын. Озьыен, татын ӵошатсконъёсы пыриськисьёс спортъя мастере кандидат ним басьтыны быгатозы. Эта трасса у нас прошла сертификацию по второй категории. Не хватает одного подъёма очень большого, но, скажем, есть мысли подумать над этим, сделать, чтобы это была трасса уже категории, первой категории, чтобы сюда привлекать всероссийские соревнования. Огъетэз азьпалан паськытатыны малпало, татчы ик интернат усьтыны чакламын. Соку луонлык кылдоз тужгес усто ӵошатскисьёсты огазеяса кыдатыны но выль уровене поттыны. Малпасько, та база луоз, ну, не только спортсменъёслы, но луоз вань калыклы, вань калыклы, луоз Вавожский районлы, тани та, кин татын улэ, туж малпасько, шумпотӥсько, что куасэн бызьылӥсьёс тросгес но тросгес луозы. Та туж бадӟым уж. Бадӟым ӵошатсконъёс ортчозы та огъетын 24-тӥысен 27-тӥ тулыспалэ. Соку Вавож ёрос 27-тӥосыз элькун тол гурт шудонъёсты пумиталоз. Светлана Добрякова, Наталья Байгозина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош со дыре паралимпи чемпион Владислав Лекомцев Сочие сборъёсы кошкыны дасяське. Толэзь пумын Словениын куасэн бызьылонъя кубок понна ӵошатсконъёслэн нырысетӥ люкетсы ортчоз. Мукетыз этап Финляндиын радъяськоз. Сезонлы дасяськыны паралимпиецлы асьме дорысь куасэн бызьылӥсьёс юрттӥзы. Максим Вылегжанин, Кулинский, ми али ӵош тренироваться кариськом, гужем мон соин ӵош тренироваться кариськи, сборной команда Удмуртиысь мужикъёсын тоже. Соос сьӧры бызьылӥ роллерен, всё равно соос сьӧры кыстӥськод ке, всё равно кужмогес луоно кадь, малпасько, вот. И соин ик потэ ини ӵалякгес соревнованиосы пыриськеме. Туэ 11-тӥ классэз йылпумъясьёслы огъя кун экзамен, укмысэтӥ классэз быдтӥсьёслы валтӥсь кун экзамен но йылпумъясь кун экзамен сётон радлык тодмо луиз. Роспотребнадзор ӵектоссэ шараяз. Озьы ЕГЭ-лэн валтӥсь люкетэз 31-тӥ куартолэзьысен 2-тӥ пӧсьтолэзёзь мыноз. Со сяна, ватсаса нуналъёс чакламын, со 12-тӥысен 14-тӥ пӧсьтолэзёзь. Тодады вайто, вылӥ дышетсконниосы пырыны малпасьтэм выпускникъёс туэысен ӟуч кылъя но математикая гинэ экзаменъёсты сётыны быгато. Йылпумъясь кун экзамен туэ кык валтӥсь тодметъёсъя гинэ ортчоз. 25-тӥ куартолэзе ӟуч кылъя, 28-тӥ куартолэзе математикая. Нош укмысэтӥ классэз быдтӥсьёс ОГЭ 24-тӥ куарусёнысен 2-тӥ пӧсьтолэзёзь сётозы. Соослэн быръёно тодметъёсъя экзаменъёссы уз луэ. Туннэ Россиын наукалэн нуналыз. Праздник академикъёс, профессоръёс, тодос но эскерон удысын улонзэс герӟаны малпась студентъёс понна малпамын. Солэн историез Пётр Первый вакытысен мынэ. Эскерон ӧре кыстӥсько пиналъёс но. «Покчи» озьы нимаське дышетон удысысь йӧскалык дышетон ужпумъёсты эскеронъя научно-исследовательской институтлэн форумез. Со нылпиослэн тодослыко ужъёссылы сӥземын. Удмурт кылын 55 эскеронъёс, ужъёс Ижкарысь но Можгаысь сяна, Пичи Пурга, Ува, Кез, Шаркан, Дэбес, Эгра, Якшур-Бӧдья ёросысь вуизы. Видеовозьматонъёсысь адӟыны луэ, кызьы нылпиос бадӟымъёслэн юрттэмзы улсын пӧртэм экспериментъёс быдэсто. Мон вадэ валай, кузьыд ву уг кымы. Синву но кузьы, соин со уг кымы. Россиын наукалэн нуналаз жюри эскериз вуэм ужъёсты, матысь нуналъёсы вормисьёсты шараялозы. Нош туннэ Ижкарын пельнянь арня усьтӥське. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль улсын котькуд нунал мастер-классъёс, удмурт концертъёс но шудонъёс ортчозы. Маин паймытыны тыршо туэ пельнянь фестивалез радъясьёс, Вероника Ваулина вералоз. Остатками они прям заливают вот противень, да? Удмурт пицца яке огшоры дышем сямен перепеч. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль улсын перепеч пӧранъя мастер-класс ортче. Ижкарысь туризмъя но киужъёсъя йӧскалык центрысь ӧнерчиос тодэ вайыто: быдэс дуннелы тодмо сиёнэз пыжонлэн аслаз куронъёсыз. Одӥгез валтӥсез соос пӧлысь — ыльнянез дасян. Милям ӧнерчиосмылэн вань сыӵе секретсы, соос лэсьто тестозэ курегпузлэсь ӵужзэ гинэ понса, соин солы туж небыт. Тӧдьызэ ке поно, со кӧня ке жестковато луэ, нош ӵужзэ но тросгес вӧй понса, солы туж небыт, сыӵе ароматный. Перепеч пӧртэм пушкесо луыны быгатэ: турынъёслэсь, бакча емышъёслэсь, губилэсь но сӥльлэсь, нош туннэ перепеч кубистаен. Котькуд адями ас сяменыз пӧра перепечез. Нош туннэ мастер-классын возьматӥзы, кызьы вашкалаос лэсьто вал перепечез. Со ческыт пушкыз мед луоз шуыса, кубистаез тазьы пе нимысьтыз тусьын кораны кулэ вылэм. Озьы со перепеч небыт луэ но туж ческыт. Сизьыметӥзэ ортчись пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль туэ удмурт сиён-юонъёслы сӥземын. Арня ӵоже вань мылкыд карисьёсты пӧраськонъя но киужъёсъя мастер-классъёс, удмурт концертъёс но шудонъёс витё. Красивый у нас с вами телефон. На что похожа вот эта вот белая штука большая? На облако. Туэ нырысьсэ фестивальын пельнянь нискылан вожвылъяськон ортчоз. Со понна салазкиосты яке тюбингъёсты удмурт сиёнэн яке удмурт выжыкылэн герӟаса чеберъяны кулэ. Нош 13-тӥ тулыспалэ соосын нискыланъя парадэ пыриськоно. Ижкарысь 12 номеро нылпи сад но пельнянь нискылан ужрадлы дасяське. Милям дӧдьыосамы мынозы музъем кылдытӥсь Инмар но ву кивалтӥсь Вукузё. Пиналъёс туж шумпотыса юртто милем дӥсь лэсьтыны но чеберъяны дӧдьыосты. Малы ке шуоно, соослы асьсэлы туж тунсыко потэ нискыланы таӵе выжыкыл дӧдьыосын. Лопшо Педунь есть, есть Нуллисмурт, они герои у нас отрисованы с блюдами удмуртской кухни. Удмурт выжыкылысь геройёсын ӵош удмурт пӧрамъёсын тодматскыны луэ та открыткаос пыр но. Суредъёслэн авторзы Василий Мустаев. Пельняньлэн дунневыл нуналаз, 13-тӥ тулыспалэ, вань мылкыд карисьёс дунтэк быгато салам ыстыны Россилэн котькыӵе сэрегаз. Мы отпечатали тираж 3000 открыточек, то есть каждый из гостей фестиваля может подойти на наше почтовое отделение, которое будет находиться на фан-зоне фестиваля 13 числа, и отправить одну-две открыточки, сразу получить марку и опустить в почтовый ящик. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль йылпумъяськоз матысь кӧснуналэ Киров нимо паркын. Отын гын сапеген хоккей шудозы, вожвылъяськонъёслэсь вормисьёсты шараялозы но соослы быдэс арлы тырмымон пельнянь кузьмалозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Удмурт йӧскалык театр юбилейзэ пусъе. Ӵапак тулыспалэ, 90 ар талэсь азьло, солэн ӧсъёсыз учкисьёс понна нырысьсэ усьтӥськизы. Театрез кылдытон бордын тыршизы куинь дано улосчиосмы: пьеса гожъясь Игнатий Гаврилов, егит режиссёръёс Кузьма Ложкин но Анатолий Саратов. Кызьы актёръёс бадӟым юбилеез ортчытыны дасясько, уз люкеты-а выль висёнъя алонъёс, тодӥзы милям иворчиосмы. Шулдыр ӝытэн, гажано эшъёс! Удмурт йӧскалык театрлы 90. Историез тодэ ваёно ке, театрлэн усьтӥськон нуналэз 7-тӥ тулыспалэ 1931-тӥ арын вал. Но юбилей ужрадэз татын 11-тӥ тулыспаллы тупатӥзы. Али театрын сӥё-дано концертлы дасясько. Ми туж сюлмо дасяськиськомы, репетировать кариськомы отрывокъёсты спектакльёсысь, эктонъёсты, кырӟанъёсты. Мыным тани шуд усиз та мероприятиез нуыны, усьтыны, озьы шуод-а, мар-а сое, озьы ик ворсаны та мероприятиез. Адӟытонэ 90 ар ӵоже возьматылэм тужгес но пусйымон спектакльёсысь люкетъёссэ пыртӥзы. Вало ӧр куашетэ. Ӵапак та спектаклен 1931-тӥ арын йӧскалык театр катанчизэ усьтӥз. Игнатий Гавриловлэсь пьесазэ соку егит режиссёр Кузьма Ложкин пуктӥз. Спектаклез умой пумитаз учкись. Отын вераськон мынэ колхозъёс кылдытон вакытэ, кызьы егит комсомолецъёс нюръяськизы кулакъёсын. Со али туала улонлы уггес тупа ни, но соку улон сыӵе вал, нюръяськизы, дасяськизы выль улон лэсьтыны. Азьло сямен ик али но йӧскалык театр сцена вылаз лэчыт ужпумъёсты, улонысь серемес учыръёсты, историлэсь азинскемзэ возьматэ. Арлы быдэ татын ньыль выль спектакльёс пукто. Ар куспын удмурт театр 80 сюрс пала учкисьёсты люка. Жаляса верано, та пандемиен валче милям вань учкисьёсмы уг быгато лыктыны, малы ке шуод, ми ӝыны залмес гинэ вузаськом, шахматном порядке вузаськом залмес. Соин ик туж трос вазиськисьёс, туж трос куриськисьёс, кызьы учкыны луоз на та юбилей ӝытэз. Ми малпамы лэсьтыны онлайн-трансляция. Ваньмызлэн мед луоз учкисьёсмылэн адӟемзы та ӝытэз. Юбилей ужрадэз йӧскалык театрлэн ВКонтакте огинысьтыз адӟыны луоз. Нош выль сезонэз кутскыкузы театралъёс оско: азьло сямен ик быдэс залэз люканы пӧрмоз ни. Анастасия Пушкина, Александр Демидов, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ижкарын йӧз культурая «Удмуртский лёд» нимо ньылетӥез фестиваль усьтӥськиз. Отчы туэ элькунысьтымы сяна Узбекистанысь, Москваысь но Свердловск улосвылъёсысь, Ханты-Мансийск но Пермь улосъёсысь кибашлыос пыриськизы. 13 скульптураос «Ворота в будущее» ним улын огазеямын. Сыӵе капка усьтыны кичӧлтон сётӥз вал суредась Энвиль Касимов. Жаляса верано, со гужем улонысь кошкиз. Тазьы йӧз уже кутыса дано художникез буре вайизы. Кызьы пусйиз йӧскалык политикая элькун министр Лариса Буранова, котькуд быдэстэм уж азьпал улонэз возьматэ. Скульптураос Ижкарын улӥсьёсты но куноосты тулыспалозь шумпоттозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.